nama ba Sajung online mani kenang lai kha Nukung puta khawai tini hek sai han zakha Kai tor nai ma ba Kai tor ma ba Kai tor chong ma ba Kai tor nama ba Tor bini besarong no mucang no chongo Kai tor bini besarong no gothog no chongo Kaham hamya jora logir nani bagai